Den spiritu i bèrdat. Den spiritu i bèrdat. Santu, Bo ta Señor, Bo beyesa mi ta kontemplá. Abo so ta digno, Digno digno di alabá, di alabá. Bo grandesa mi ta adorá. Soberano Dios, Grandi Bo ta, grandi Bo ta, Abo so ta Dios. Dios, no tin un manera ku mi ta aserká Pa adorá Bo, pa adorá den spiritu i bèrdat. Den spiritu i bèrdat. Grandi Dios, Grandi Bo ta, grandi Bo ta, Abo so ta Dios. Ta Dios, no tin un manera ku mi ta aserká Pa adorá Bo, pa adorá den spiritu i bèrdat. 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 Amen. Dilanti di bo trono, Señor, mi ke ta, pa mi atmirá Bo bunitesa i santidat. Dilanti di bo trono, Señor, mi ke ta, pa mi atmirá Bo bunitesa i santidat. I bisa Bo, ku mi ta stima Bo. I bisa Bo, I bisa Bo, ku mi ta adorá Bo. I bisa Bo, Señor. Ku mi ta stima Bo. I ku Abo, I ku Abo ta tur pa mi. Dilanti di bo trono, Señor, mi ke ta, pa mi atmirá Bo bunitesa i santidat. Dilanti di bo trono, Señor, mi ke ta, pa mi atmirá Bo bunitesa i santidat. I bisa Bo, ku mi ta stima Bo. I bisa Bo, I bisa Bo, ku mi ta Grandi nos Dios ta. Ki grandi Dios ta, bastante ki grandi Dios ta, tur lo por mir'é. Ki grandi Dios ta. Ki grandi Dios ta, bastante ki grandi Dios ta, tur lo por mir'é. Ki grandi Dios ta. Splendor di gran Rei, bisti ku mahestat, laga mundu henter regosihá den dje. E lus ta rondon'é, Skuridat ta bai, tende pa su bos, ta hui di temor. Ki grandi Dios ta, bastante ki grandi Dios ta, tur lo por mir'é. Ki grandi Dios ta. Ki grandi Tata Yu, e Lamchi e Leon, e Lamchi e Leon. Ki grandi Dios ta, bastante ki grandi Dios ta, tur lo por mir'é. Ki grandi Dios ta. Ki grandi Dios ta, bastante ki grandi Dios ta, tur lo por mir'é. Ki grandi Dios ta. Alsa mi man, Alsa mi man, duna bo gloria, duna bo gloria. Alsa mi bos, Alsa mi bos, ban adorá, pa adorá. Alabá bo Dios, Alabá bo Dios. Alabá bo Dios, Alabá bo Dios. Bo meresé, Bo meresé. Alsa mi man, Alsa mi man, duna bo gloria, duna bo gloria. Alsa mi bos, Alsa mi bos, ban alabá, pa adorá. Adorá bo Dios, Alabá bo Dios. Alabá bo Dios, Alabá bo Dios. Bo meresé, Bo meresé. Dios riba tur Dios. Bo ta digno, Bo ta digno di alabá. Mi alma Bo ta digno. Digno di alabá. Mi alma kanta. Kanta ki grandi Dios ta. Dios riba tur Dios. Bo ta digno. Digno di alabá. Mi alma kanta. Alma kanta Ki grandi Dios ta. Ki grandi, ki grandi. Ki grandi Dios ta. Ban kanta ki grandi Dios ta. I tur lo por mir'é. Ki grandi Dios ta. Tur lo por mir'é. Tur lo por mir'é. Ki grandi Dios ta. Tur lo por mir'é. Tur lo por mir'é. Ki grandi Dios ta. Aleluya. Nos ta adorá Dios, nos ta alsa su nòmber. Stèm no ta masha awe, pero nos ta aki nan pa adorá Dios. Amèn. Nos a bin manera nos ta. Nos no meresé nada, pero pues solamente ku Dios stima nos promé. A duna nos e honor i plaser di para awe. Riba pia yama Dios danki, bèrdat? Laga nos yama Dios danki, paso E a stima nos promé. Nos no meresé nada, solamente paso El a stima nos. Nos sa ku nos meresé tur kos. Korabon nos ta kabes, nos no ta rabu. Ban bisa Dios nos stim'é. Paso Dios ta aki nan, amèn. Oh, sí, Señor. You are here. And you said you never leave. We need you, Lord. We need you, Lord. You are here. You are here. And you said you never leave. We need you, Lord. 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 We said, Robin, you are here. You are here. And you said you never leave. We need you, Lord. We need you, Lord. You are here. You are here. And you said you never leave. We need you, Lord. We need you, Lord. We need you. We need you, Lord. We need you, Lord. We need you, Lord. We need you, Lord. We need you. We need you, Lord. We need you, Lord. We need you, Lord. We said, Dios, you are true. You are true. And your promises remain. We trust you, Lord. We trust you, Lord. You are true, and your promises remain. We trust you, Lord. Nos ta konfia bo, Señor. We trust you, Lord. We trust in you. We trust you, Lord. Nos ta konfia bo, Señor. Nos ta konfia bo, Señor. We trust in you. We trust you, Lord. We trust you, Lord. We trust you, Lord. You are King, you are King. You are King. And your reign forevermore. Reign in my life. Reign in my life. You are King, you are King, and you reign forevermore. Reign in my life. Reign in my life. Oh, reign, Lord. Reign in my life. Reign in my life. Reign in my life. Oh, reign, Lord. Reign in my life. Reign in my life. Reign in my life. Para muzik, para muzik, rato. Nos ta bisa Señor ku nos stim'é. Apesar nos ta aki nan awe, berdat? Nos stima Señor, ta berdat? Pasobra E a stima nos promé. No ta berdat? Anto tur lokual ku nos ta deseá, ku ta bon pa nos, Dios lo duna nos. Amèn. Ok, nos ta bisa Señor, nos stim'é, Señor. Nos ta stima bo, Dios. Pasobra abo meresé tur kos, Tata. Abo meresé tur kos, Dios, aleluya. Oh, sí, Señor, abo meresé, oh Dios. Ban bisa, Señor, nos stim'é. Ok. We love you, Lord. Bisa, Señor. We love you, Lord. Bisa, Señor. Bisa, Señor, bo stim'é. Oh, Señor, nos ta stima bo, Señor. We love you, Lord. Nos ta ku nos no meresé, Señor. Pero abo a stima nos, oh Tata. Oh, sí, Señor. Ban bisa, Señor, nos stim'é. We love you, Lord. We love you, Lord. We love you, Lord. We love you, Lord. Nos stima bo, Señor. We love you. We love you, Lord. Nos stima bo, Señor. Nos stima bo, Señor. We love you. We love you, Lord. We love you, Lord. We love you, Lord. We love you. We love you, Lord. We love you, Lord. We love you, Lord. We love you. We love you, Lord. We love you, Lord. We love you, Lord. Oh, sí nos stima bo, Señor. Nos adora bo, need you, Lord. Dios. We Oh, need meresé you, tu Lord. gloria, Señor. We Abo ta reina, oh need you, Lord. Dios. Nos We need you to move in our stima bo, home, Dios. Lord. Aleluya. We need you to move and heal, We need you, Lord. Lord. We need you to Reina, heal us, Señor. Lord. Yeah. Lava, oh We need you to Dios. heal. Limpia, Señor. We need Nos you to sinti bo heal, presensia, oh Dios. We Aleluya. need you, Oh, Lord. sí, Señor, aleluya. We need you in our home, Oh, sí, Lord. Señor, aleluya. We need you to heal us, Lord. We need you to move, oh Lord. We need you to touch, oh Lord. Oh, Lord. We need to move from you, Lord. We need you to heal us, Lord. We need you to set us free, Lord. We need you to move in this place. We need you to touch, oh Lord. We need you to strengthen, oh Lord. We need you, Lord. We need you, Lord. We need you, Lord. Nos mester di bo. We need you, Lord. We need you, Lord. Nos mester di bo. We need you, Lord. We need you, Lord. We need you, Lord. Yes. Need, Lord. Need you, Lord. I need you, Lord. Oh, Señor. Mi ke pa bo, mi ke pa bo, ku despues di kosnan. Nos ta sirbi Dios ku ta hasi kosnan ekselente. Mi ta sirbi un Dios maravioso, ku ta hasi kosnan ekselente, E ta santu i grandi, todopoderoso, Señor ta bon pa mi. E solo mi adorá, paso e ta meresé mi amor. Risibí e gloria i tur honor, Señor. T'abo a lanta mi, ku bo forsa i amor. No ta importá, Dios. No ta importá, den mi kondishon mañan mi aden. Un kos mi sa, ku mi Dios ta maravioso. Lo mi keda bis'é, kuantu mi ta stim'é. Risibí e gloria i tur honor, Señor. T'abo a lanta mi, ku bo forsa i amor. No ta importá, No ta importá, den mi kondishon mañan mi aden. Un kos mi sa, ku mi Dios ta maravioso. Lo mi keda bis'é, kuantu mi ta stim'é. Mi ta sirbi un Dios maravioso, ku ta hasi kosnan ekselente, E ta santu i grandi, todopoderoso, Señor ta bon pa mi. E solo mi adorá, paso e ta meresé mi amor. Risibí e gloria i tur honor, Señor. T'abo a lanta mi, ku bo forsa i amor. No ta importá, Dios. No ta importá, den mi kondishon. Ta bo a lanta mi ku bo forsa i amor. No ta importá, Dios. No ta importá den ki kondishon m'a haña mi aden. Un kos mi sa, ku mi Dios ta maravioso. Lo mi keda bis'é kuantu mi ta stim'é. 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 Bin, Spiritu, bin, yena mi, o Señor, ku bo gran unshon. Bin, Spiritu, bin, yena mi, o Señor, ku bo gran unshon. Purifiká mi, laba mi, renobá mi, sana mi, o Señor, ku bo poder. Purifiká mi, laba mi, renobá mi, sana mi, o Señor, mi ke ta di bo Dios. Bin, Spiritu, bin, yena mi, o Señor, ku bo gran unshon. Bin, Spiritu, bin, yena mi, o Señor, ku bo gran unshon. Purifiká mi, laba mi, renobá mi, sana mi, o Señor, ku bo poder. Purifiká mi, laba mi, renobá mi, sana mi, o Señor, mi ke ta di bo Dios. Purifiká mi, laba Renobá mi, sana mi, o Señor, ku bo poder. Purifiká mi, laba mi, renobá mi, sana mi, o Señor. Si awe mainta mi bisa bo ku Dios ta fiel, ki bo ta bisa mi? Si mi konta bo i kigi bisa bo ku mi Dios ta bon, ki lo bo bisa mi? Ora m'a sinti, m'a sinti e presensia di Spiritu Santo aki den. Si bo bin awe mainta, un ta pa kausualidat, Dios tin un plan ku bo bida. Nela lo bisa mi mainta, e sa e plannan ke tin pa nos kada un su bida. Awe mainta nos a bini, si tin mas hende ku tin petishon pa tira di e kaki, pasobra kos ta bai pasa awe. Kos grandi ta bai pasa awe, bo ta kere esei? Kos maraviyoso ta bai pasa awe. Konta ke fe, e tei? Aki mi mester bo stan. Ora nos tin e fe ku ta pasa. Ora bo kere lo bo risibí. Bo no ta kere nada, nada no ta pasa, pero awe mainta mi ke bisa bo, no lubidá nunka den bo bida ku bo tin un Dios ku ta fiel. E paralítiko, Hesus a bis'é asina aki. Hesus a mira nan fe, ta loke bo kabi puntra bosan, i a bisa e paralítiko, Tene kurashi, mi yu, bo pikánan ta pordoná. Awe mi ta biki puntra bo asina aki, Kiko a paralisá den bo bida? Kiko bo a stòp di hasi? Kiko a pone bo hala tras bek? Un desepshon ku bo por haña den bo bida? Un sla formal ku bo haña den bo bida? Un sorpresa ku bo haña den bo bida? Ta awe mainta Dios ta bisa bo asina aki. Esun ku spera riba dje lo haña e forsa renobá. E forsa ku nos mester pa deal ku e tempu ku e asuntunan ku ta rònt di nos. Amen? Awe mainta tambe nos tabata tin personanan ku a yama na radio, pero promé ku esei nos tin un hende ku a hasi aña awe. Un hende meimei di nos, mi ruman ku a hasi 83 aña. Mi tin gana pa bin dilanti awe nochi. Barsi. Abel Barsi. Un Abel Barsi ta. Ata Abel Barsi ki. El a biba Texas. El a hasi 83 aña, mi ruman. Dios ta dabo forsa. Dios sigue ta dabo sabiduria. I Dios hala bo tur dia mas serka di dje. May the good Amen. Lord bless you. Wak e waya, wak e May waya. the Wak e waya. good Lord, may the good Lord, may the good Lord Ey. Si Dios bendiciona bo, abo al Barsi. Wak e homber ki bira pa nan mira bo. 83 aña. 83 aña. Ey, mi tata ta bisa un cosa asina. Pai ta bisa asina. Sero pa ocho aña un mucha ta den desaroyo. Bo tin ku yud'é. Ocho aña bo tin ku yud'é den desaroyo. Dies pa 20 ta un pauis, ta broma. 20 pa 30 ta un leon, ke ku binta hoy forsa. 30 pa 40 época di camel, carga, carga. 40 pa 50 mas o menos paloma, pero sabimos de colebra. 50 pa 60 bira cachote, bira fiel. Ah, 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 ah. 60 pa 70 está el carácter de macaco, te confía yo ende. 70 pa 80 ta bira historiador, ta papia hopi chayera. 80 pa 90 e ta bira mucha bek. Anto 90 pa 100 e ta bira morkoi. Kamene, cuid'é bon pa nos. Famianan, famia Thelma, Thelma, Amanda, Sao Pabien, La Cruz, y ter famia Barsi. Ta bisa bo hopi pabien, hopi aña mas di bida y nos ta realmente contento e homber ki ta biba Texas. El a biba Texas, e ta gusta tur biaha ta biba akinan. E ta biba ak. Mi na aña pasá, un aña pasá mi ta akinan. Un aña pasá el a bini y nos ta contento p'e. Nos ta bai yama Dios danki pa e homber aki. Ta nos lanta para su oracion special pa e homber aki. Tin mas hende cu por haci aña aki den awe? Niun hende mas so hasi ai? Bo so hasi ai awe. Laga nos resa, Señor Dios, Tata Santu, nos ta yama Bo danki pa e mainta maraviyoso aki. Prome lugar, danki pa Bo Spiritu Santu ku ta mei nos. Awe mainta nos a trese Abel Barso dilanti Bo trono di grasia. Danki ku Bo a duna un aña mas di bida. Danki di ta kana kuné. Danki di ta protegé, kuida p'e, guia p'e. Ward'é, danki ku bo ta spar su bida, bendishoná su yunan, su generashon. Al'é tur dia mas serka di bo, ta nos orashon. Den nòmber di Hesus nos tur ta bisa, Un bendishon pa bo. Pabien, mi ruman. Un pabien di kurason. Awe mainta nos tin personanan ku a yama i ta bisa pa Dios hinka nan den su plan. Nos tin Giovanni, nos tin Giovanni, nos tin Alberto, nos tin Grace, Nos tin Jackie, Claudette. Nos tin Astrid, Johnny. Nos tin Felicia, Elizabeth, Poppy, Evalina y Giovanni. Nos ta pidi oracion pa Mirna Martina y Ishan Martina tambe. Nos tin Astrid cu ta yama danki pa tur cos. Chega momento cu nos ta ban papia cu Dios over di e cosnan. Tin bia cu ta un carga, tin bia cu ta un pesadia pa nos. Y awe mahinta Dios ta bay cambia y haci un diferencia den bo pensamentonan. So tin bia nos ta biba, nos ta pasa hopi kos, abo sa loke bo ta biba, abo sa ki bo ta pasa den. Anto den nos bida nos tin ki konfia Dios den e kosnan. Ora nos konfia Dios, nos tin un siguridat ku nos ta duna un ser supremo e preokupashon. Anto e pasa diferensia den dje. Ora nos bai serka hende ta kambia. E hende ta bolbe bisa otro hende. E ta bolbe bisa otro hende, e ta lora bin bek hasi bo hopi doló. Jeremias 17, 5 ta bisa nos, Maldishoná ta esun ku ta konfia den hende. Nos tin ku tene kuenta ku e palabra di Dios. Nos mester di hende, pero e echo ku hende su sí por bira no, su no por bira sí. Bo tin ku tene kuenta i konfia Dios den tur kos. Si awe mainta bo por haña sorpresa den bo bida, bo por haña decepcion den bo bida, bo ta cansá awe mainta. Palabra di Dios ta bisa, si bo tira un stap, lo mi tira mil pa bo. Bin dilanti pa nos hasi oracion. Bin tira un dje stap. Un dje stapnan cu Dios a pidi awe mainta. Lanta, laga nos lanta, tira un stap bin dilanti, anto pa nos ban papia ku Dios over dje kosnan. Un stap, tira un so, anto Dios ta tira mil pa bo. Unu so bo tin ki tira awe meinta, Dios ta tira sobrá pa bo. E loke bo ta biba, e loke bo ta pasa den, i Dios ta bai na bo forsa i sabiduria awe meinta. Pa bo por deal ku tur e kosnan. Tur dia e kosnan ta bira mas grandi pa nos. Tur dia e kosnan ta bira peso grandi. Tur dia ta parse ku kaminda ta bai sera. Pero si bo tin Dios, bo tin e siguridat di bida. Laga nos lanta para. Ta muchu Dios pa nos ta sinta. Muchu Dios. El a traha hende, el a traha mundu, el a traha laman. Nos por keda sinta. El a traha un hende, bo por traha un hende, bo ta bo tin un poder inmenso. Un poder inmenso bo tin si bo traha hende. Mi ta bai na rudia. Mi ta bai na rudia pa nos ban papia ku Dios. Amen. Mi ta bai abou. Tur bo pensamentunan ku bo tin, si bo mester forsa awe mainta, pensa e preokupashon ku bo tin awe. Anto Señor lo rank'é bai kuné pa bai un pas i trankilidat na bo kurason. Amèn. Laga nos resa. Amante Dios, Tata Santu di amor, santifiká ta bo nòmber awor i pa semper. Promé lugá, danki ku bo ta Dios. Danki ku ta bo traha shelu i tera, bo traha hende, bo traha tur kos, bo ta un ser poderoso i grandi, Tata Santu. Awe mainta, Tata Santu, bo konosé kada nesesidat meimei di nos. Bo sa loke nos ta biba. Bo sa loke nos ta pasa. Bo konosé nos emoshonnan, nos sintimentunan, Señor Dios. Ta bo ta fiel, ta bo ta Dios, ta bo ta grandi awe mainta. Meimei di nos tin hende ku tin preokupashon. Meimei di nos tin hende ku haña desepshon den nan bida, sorpresa, Señor Dios. Meimei di nos tin hende ku a kansa. Pa bisa esun ku spera riba bo lan e forsa renobá. Plantea awe mainta, Señor Dios. Plantea den nan kada un su kurason, Señor Dios. Meimei di nos tin hende hopi tristu. Hende ku ta pasando momentonan masha difísil den bida finansieramente. No tin lus, no tin kaminda. Tin mas kaminda pa kue, Señor Dios. Pero abo ta fiel. Bo por prohibé pa nan, Señor Dios. Duna nan vishon i direkshon, Señor Dios, pa kada situashon ku nan por ta biba. Meimei di nos tene ku ta nan so, Señor Dios, ku ta pasando un momento duru, soledat den nan bida, Señor Dios. Kompañá nan. Buska un kompañero òf kompañera pa nan, pero ku ta pas ku nan, ku abo por biba mei nan, Señor Dios. Sima bo danki ku bo ta Dios. Nos ta kansa i grita i bisa ku bo ta Dios, bo ta todopoderoso, pa bo kambia. Ma mei di nos tiene ku ta malu, Señor Dios. Ku tin dianan malu, Señor Dios, ku ta pasando momentonan difísil, Tata Santu. Ku ta drumi riba un kama, tin ta kana, pero paden tin algu ku ta bo so pa su milager den nan bida. Laga Espíritu di salú pa toka nan, Señor Dios, pa nan pa rekobrá nan salú bèk, Señor Dios. Trese nan bèk for e koutiverio, Tata Santu. I danki pa e plan maravioso ku bo tin ku nos bida. Danki pa e grasia ku bo tin ku nos, e don di fe ku bo ta planta tur dia den nos, e pas i e amor ku bo ta pone riba nos kurason. Bendishoná kada matrimonio awe mainta, Señor Dios. Sima bo danki. Pero promé ku nos terminá e orashon aki, nos ke trese nos yunan dilanti bo trono di grasia. Abo sa unda nos yunan ta. Tin di nos bo sa ki doló, ki tristesa nos yunan ta den nes momento aki. Tin di nos yunan ta será, Tata Santu. Tin di nos yunan ta malu, Señor Dios. Bo mano ta kòrtiku. Por e no ta surdo ku no por tene. Hasi algu pa mi yu, nos yunan, Señor Dios. Protehá nan, kuida pa nan, guia nan, warda nan, ekipá nan, pero kòrda spar nos yunan. Awe mainta pa skohe predikador. Ungi awe mainta pa tur loke ke papia ta debidamente di abo ku ta Dios. Bendishon'é, Tata Santu. Us'ele, us'ele manera bo so por. Danki pa tur kos ku bo ta hasi, lo bo sigui hasi den futuro pa nos kada un. I danki ku ta bo ta Dios. Ta nos orashon. Den nòmber di Hesus nos tur ta bisa. Ku Dios bendishoná bo. Amèn. Oh, sí. You are here. You are here. You are here in this place. And we worship and adore your holy name. sinti bo presencia akinan. Nos ta sinti bo presencia akinan. Aleluya. Yes, si Señor. Si Señor. Yes, ta mihó. Abri bo orea, mente, alma i ser. Señor kier papia na su pueblo awe mainta. E ultimo mensahe ku e sirbidó ke presentá, Señor a bisa mi papia di e pueblo i bisa e pueblo, Bo ta yamá, bo ta skohí. Pero ora Dios yama, Dios ta yama ku un propósito i un mishon. Ora Dios yama, semper ku Dios a yama, El a yama ku un propósito. E di, Moises, Moises, saka mi pueblo. Abraham, mi ta bai multipliká. Samuel, Samuel, mi ta bai papia i mi ta bai hasi orea di Israel fluit. Obviamente, Señor ke papia un bia mas na bo. Den kuadro di nos yamado celestial. Ora Dios a yama bo, skohe bo i ami, no ta pasobra nos hasi nada bon, Pasobra a parse Dios bon. E Dios soberano pa motibu na e rasonnan ku e so Purba haciendo mas skerpi pa mi ba e hu hu ei. Si hermannan por esnan riba zonido patras a sinti ke mas skerpi pa nos nas brightness i ba e reverb por ta ke por yuda. Ora bo tende bo mes stem ta resona asina, bo tende bos di Dios ta resona bo mes stem, right? Atabamente nos ke bai Ora Dios yama bo, ora Dios a skohe bo, El a yama bo pa kosnan speshal. Yahweh menshona ke bisa bo, Ban mas huntu. Ora mi a yama bo, mi a yama bo pa kosa mas grandi ku bo a pensa òf pidi. Ora mi a yama bo, mi sa e plannan ku mi tin pa bo. Yahweh mente ke bisa bo, Ban mas hundu. Papia Señor, bo sirbidónan ta tende ku e palabranan di mi boka i e meditashon di mi kurason sea aseptabel den bo bista den e nòmber di Hesus. Amèn. E ta remarkabel mira kuantu hende ta asepta Cristo den nan bida, scucha evangelio a worde predica, entrega nan bida na Jesus, cuminsa cana tras di Jesus riba ruta sabiendo cu ta Señor a yama nan. Hendenan cu asepta Cristo y ta profesa di ta cristian, di sigui Jesus. Nan ta konvensí ku un dia nan a tende bos di Dios, e ta mihor, si por di mas skèrpi, no ta ki mihó, pero e ta ki mihó ku awor rato pasá. Nan nan ta sigur ku Dios a yama. I mi sa ku Palabra di Dios ta bisa, Ningun hende por bini na Señor si e Tata ku a manda mi no a lei. Ma ora Dios yama hende, ora Dios kohe hende, ta pa kosnan grandi. Di mi sa e plannan ku mi tin pa bo. Di mi a konosé bo i ora e tempu a yega, mi a yama bo. Pero notable kantidat di kristiannan, hendenan ku a tende e yamado di Señor, ta sirbiendo Señor, ta riba ruta. Tin un bida cristian, pero ibando un bida debil, un bida mediocre, un bida cristian pero sin poder, un bida no masha vibrante, un bida sin goso, sin victoria, leu for di Dios su yamada. I Dios su soño pa su yunan. I mi sa ku obviamente por tin un hende mester den e sala aki, bo ta bisando, Ruman, mi sa ku Dios a yama mi. Pero e bèrdat ta, e bida ku mi tin mi pa tòg ta un bida mediokre, swak, sin poder, sin goso, sin viktoria, leu for di Dios su yamada. Hibando bidanan tin bia anke nos su yamado den Cristo, pero limitá na komprondé ken nos ta realmente den Cristo Jesus. Awe mente mi ke sakudí bo. E Palabra di Dios ke sakudí bo i bisa bo, bo no ta yamá pa kosnan mediokre. Bo no ta yamá pa dis sobreviví komo yu di Dios. Bo no ta yamá pa ta rabu. Bo no ta pa dis lora. Señor a yamá bo i bisa, Bo ta mas ku vensedor. Ora mi a yamá bo, mi a yamá bo pa bo ta kabes, ruman. Mi a yamá bo pa hasi kosnan ekselente den bo. Mi a yamá bo pa demostrá mi poder den bo. P'e rason aki mi a lanta bo. Pa mi demostrá mi poder den bo i pa atraves di bo mi nòmber wòrdu proklamá den henter mundu. Pero ta notabel kuantu kristian ta hibando bidanan gewon swak, kristianismo débil, mové p'aki p'aya, sin goso, sin poder, inefektivo den ta lus i salu di tera. Pero obviamente Señor kier papia na bo bisa bo, ta tempu pa nos ban mas profundo. Pasobra mientras nos hibando bidanan tin bia mediocre, e soño di Dios ta pa nos tin bidanan abundante. San Juan dies dies ta bisa, e enemigu a bini pa horta, mata i destruí. Ma Hesus di, Ami a bini pa boso tin bida, pero no kalke bida, no un bida di sobreviví so, no un bida di nèt nèt kili kili, no un bida di vijf òf vijf en half, anto afgerond zes. E di pa boso tin bida di acht, negen i den Dios bidanan tin. Bo ta awe-meinta? Awe-meinta no konformá bo mes ku vijf, ku zes, ku vier, ku drie, ku twee, ku een. Laga algu den bo bisa, Mi ta mihó ku esaki. Mi ta yamá pa kosnan grandi ku esaki. Mi tin den depositá kosnan maravioso. No konformá bo mes awe-meinta. Señor di mi a yamá bo. Pa bo tin bida i bida abundante. Laga e Señor papia. E di, M'a yama boso pa krese den konosementu. Wak e buki di Efesionan kuater, vers diesun pa diesinku. Mi ke pa bo komprende unda Dios ke hiba bo awe. E di, Mi sa e plannan ku mi tin pa bo. Mi plannan ku mi tin pa bo no ta kos chikitu. E di, Mi sa e plannan ku mi tin pa bo, ta pa duna bo un futuro, pa duna bo un speransa. Ora mi a yama bo, mi plannan bo wowo no a mira, bo orea no a tende, ni a sibi den bo pensamentu loke mi tin prepará pa bo. Awe no konformá bo mes ku loke bo a mira kaba. No konformá ku loke bo a tende kaba, pasobra Dios ta bai blow bo mind. Ku cosa mas grandi bo pensa, mira of kere te awor? Den e buki di Efesionan kapitulo kuater vers diesun pa diesinku, Efesionan kuater diesun pa diesinku, tende ki Señor ta bisa, wak ki Señor ta spera. El a duna algun komo apòstel, El a duna algun komo profeta. Oh, awe mainta tin apòstelnan aki den. Bo ta ei? Oh, bo no ta bisa amen. Tin algun komo apòstelnan aki den awe mainta. Tin algun komo profeta awe mainta. Bo ta ei? Oh, tin algun komo evangelista. Bo ta ei awe mainta? Bo tin algun komo pastor i komo siñadó. Señor ta bisa, versíkulo diesdos. Versíkulo diesdos, I pa ekipá e santunan pa e trabou di sirbishi. Nos e papia awe di bo yamado, unda Dios ke hiba bo den bo yamado selestial. Ora el a yama bo un biaha mas, e di mi tin mester di bo. I Dios no ta yama hende pa kikuta. Dios no ta yama hende pa frakaso. Ora Dios yama ta pa un trabou efektivo. E ta bisa ora ei, Mi a yama pa e trabou di sirbishi, pa edifiká e kurpa di Kristu, Señor ta bisa. Versíkulo diestres, vers diestres, aleluya. Ruman, bo sa ki mi ke mi p'esei bo ta yora awe mainta. Te ora nos tur yega. Tende Señor su soño aki. Te ora nos tur yega. Na unidat di fe, haleluya, n'e konosementu di e Yu di Dios, n'e kono, ke mi Dios su soño ta pa bo tin un konosementu profundo di ken Dios ta, pa bo tin un konosementu, pa bo tin un fe grandi, na bira un hòmber i muhernan madurá. Señor di mi soño ta pa boso krese, bira stabil den fe, pa boso por pasa bisa, Mi sa den ken mi fe ta, mi sa ken a yama mi, oh, mi sa kua Dios mi ta sirbi awemente. E di pa boso bira hòmber madurá. Skucha bon, na e midí, atenshon awemente, na e midí di e estatura di plenitut di Cristo. Mi sa bo a keda silencio, bo sa ke palabra significa. Bo sa kiko men ku Dios su soño ta pa nos alcansa e nivel di plenitut di Cristo, pa den tur sentido nos ta mescos ku Cristo Jesus nos Señor. Oh, bo yamada ta grandi awe mente. Efesios 4, verso 4. Pa nos no ta mucha mas. Ta basta ku kristianismo debil. Kiko ta nos a kibra? Kiko ta nos a deskurashá? Kalke señansa nos a deskurashá? Kalke remarke nos a stòp? Awe me, pa nos no ta mucha mas tirá p'aki p'aya Dor di olanan, hibá dor di bientu, doktrina, ok, dor di triki di hende, dor di astusia den trahamentu di plan engañoso. Vers diesinku, vers diesinku obviamente, skucha bon. Ma papiando e bèrdat den amor, pa nos tur tin di krese, ey, atenshon, den kiko? Pa nos krese den tur aspekto. Oh, obviamente, yunan di Dios. Dios no tin plaser den enanonan kristian. Dios no tin plaser. Laga mi bisa esaki. Si bo mes planta un planchi, of bo yu no ta krese, bo no ta preocupa i be dokter? Laga mi puntra bo mente, si bo planta un mata, bo planta un simia di komkomber salad, el a nanse, krese, keda para ketu einan, e no ta bai niun stap. Ki bo ta hasi? Yama Dios tur dia danki p'e? Señor, danki ku e no a krese. Bo un dia bo ta kuminsá bòlta e tera, si òf no? Bo ta bòlta e tera ei. Bo ta pone, bo mester hasi algu, bo no ta sinta ketu. Bo ta pone vitamina dje. Bo no ta sinta ketu yama Dios danki ku mi planchi no a krese. Amen? Al final di kuenta si no ta krese bo ta rank'é tambe. Amen? Pero bo ta bon plantá obviamente, ke mi ta ora pa nos krese i pa nos por krese den tur aspekto, den konosementu, den fortalesa, den fe, den nos yamada obviamente. Ken ta kabes esta Cristo? Mi Señor su deseo ta pa nos crece, pa nos no ta mucha mas, pa nos ba mas deep, pa nos ta mas hanchu. Ban wak wak e Bijbel ta bisa nos. Wak e buki di, wak versiculo, wak e buki di Efesionan tres. Efesionan tres, versiculo dieskuater pa binti. Efesionan tres, versiculo dieskuater pa versiculo binti. Efesionan tres. Tin ye lugar, pasa bin dilanti aki banda. Bin sita dilanti aki nan. Dikon tin, dikon niun ta bin dilanti aki nan? Ta miedu mi boso tin? E palabra di Dios ta mas serka di bo, ha? Bin dilanti, bin te dilanti, bin te dilanti aki nan. Ta nada. Bo tin e palabra di Dios dirèk, mas fuerte. Amen. Dios bendishoná boso awe mainta. By the way, Dios bendishoná tur hende ku ta bin, ha? Esnan ku ta tin hende ku ta pa promé bia awe mainta, by the way? Tin hende ku ta pa promé bia den e sala aki awe mainta? No? Si aki banda, Dios bendishoná bo, Dios bendishoná bo. Sigui bin. Nos ta den un tempu masha masha speshal den oranan aki. Efesionan kapítulo tres, versíkulo dieskuater pa versíkulo binti. E apòstel a bisa esaki, P'e motibu aki, wa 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 e deseo dje apòstel di e sirbidónan di Dios pa e pueblo di Dios. P'e motibu aki mi ta dobla mi rudia dilanti di e Tata. Vèrs diesinku, Pa e di di kende henter e famia den shelu i riba tera ta haña su nòmber. Vers dieseis, Pa e konsede boso, konforme e rikesa di su gloria. Wak wak e orashon dje apòstel aki di wak, mi orashon ta na Dios awe, pa e konsede boso, konforme e rikesa di su gloria, pa boso wòrdu fortalesé ku poder. Pa medio di su Espíritu den interior. Ke men, Pablo ta bisa, mi no ta resa pa boso anda muchanan swak, débil. Mi orashon ta pa boso ta hòmber i muhernan yen yen di poder. Amen. Den e hende interior, pa medio di e Spiritu di Dios, ku no ta pida Dios den hende interior. Versíkulo 17. Pa asina Cristo por biba den boso kurason pa medio di fe, i pa boso teniendo kon, teniendo kon rais, ken e plan di Dios ta wak, wak, bo sa, lei mi saki, rais ta asina importante, bo sa. Si bo no tin rais di bèrdat, kalke bientu ta basha bo abou, mi ruman. Kalke bientu lo tambalea bo. Señor ta bisa, pa boso teniendo rais bon pegá i fundá den amor. Haleluya. Vers 18, vers 18. Por komprondé huntu ku tur e santunan kual ta e oh, tende Señor su e palabra su orashon aki. E di mi orashon ta pa boso por komprondé huntu ku tur e santunan, ok, kual ta e hanchura, haleluya, kual ta e largura, ok, kua ta e haltura i kua ta e profundidat. Oh, oh, bon, bon te mente. Of kisas nos ta den un situashon ideal ku mi no bon ta ainda. Pero no wòri, Dios por hiba bo na awe mainta. Amen. Bo ta kla pa Dios hiba bo awe mainta? Bisa, Señor, hiba mi. Simplemente bisa, Señor, mi no ta konformá kaminda mi ta aki, ok? E di, mi ke hiba bo na komprondementu. Mi ke hasi bo komprondé e altura, e anchura, e altura, e profundidat. Wak versíkulo 19, un bia mas. Versíkulo 19. I pa konosé e amor di Kristu, ku ta surpasá tur konosementu. Dios kiba bo awe meinta na un konosementu di Dios, mi ruman. I wak esaki, I pa boso wòrdu yená, ai, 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 ku tur e plenitut di Dios. E kos ku ta blow bo mind awe meinta. Kiko Pablo ta bisa? Ku nos por wòrdu yená. E palabra pleno ke men totalidat. Ok? Ku nos por ta yená kompletamente. Pa nos alkansá altura, pa nos ta yená ku e plenitut di Dios. Mi ta puntra bo e meinta. Un kristian Un yu di Dios yená ku plenitut di Dios por hiba bida frakasá, débil, sin viktoria, miserabel? Oh, e mente, Señor di, M'a bin pa boso tin bida na abundante, pa boso wòrdu yená ku e plenitut di Dios. Versíkulo 20, vers 20. Awor, na esun ku ta poderoso Pa hasi tur kos. Ta bisa bo menta, mi sa tin bo ta yen spektativa. Bo sa dikon? Pasobra esun ku a yama bo, esun ku a skohe bo, esun ku a duna bo un propósito, e ta poderoso pa hasi no pida kos, tur kos, den tur área di bida, ekonómikamente, finansieramente, spiritualmente, den bo, den tur kos, e ta bisa. E ta kla pa hasi kosnan muchu mas abundante, muchu mas grandi. Anto bo sa na ingles exceedingly, ke muchu mas grandi, muchu mas abundante. Di loke nos ta pidi òf pensa. Solamente bo pensamentu, Bijbel bisa bo pensamentu ta chikitu. E di nos pensamentu ta chiki, nos ta pensando muchu chikitu. E Señor ta bisa, mi ke hasi boso cosa muchu mas grandi ku loke bo pidi òf boso ta pensa. Ke nos ta pidiendo kosnan chikitu. Ora Dios a yama bo, mare bo komprende ken bo ta awe meinta bo sa. Mare bo komprende ken bo ta ora Dios su bista a kai riba bo i bisa, Maya grasia den bo. Pasobra mi ta bisa cosa mas grandi ku bo pidi òf ku bo pensa, halturan ku nunka bo a pensa di yega, Dios ta bai hiba bo. Amen. Lugarnan ku nunka bo a pensa bo por papia, lo bo papia, ruman. Segun e poder ku ta obra den nos. Awe Señor ke bisa bo. Mi plannan pa boso ta grandi. I no konformá boso mes ku un bida kristian débil, suak, sin poder, sin poder pa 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 testifiká. Awe ki bisa bo ta tempu pa nos bai mas profundo. Ta tempu pa nos ban mas dip. Ta tempu pa nos ban na e siguiente nivel. Ta tempu pa ban na e vershon nobo di bo den bo yamado selestial. Bo ta kla awe mainta? Bo ta kla awe mainta? Mi amen no ta fuerte sufisiente. E no konvensé mi. Bo sa dikon? Bo sa dikon? Bo sa dikon hopi bia nos no ta bai mas haltu? Pas hopi nos a konformá ku mi nos a yega aki. Hopi nos a settled. Asta ki mes ta bon. Nos ta sigui lora. Mas o ménos. Nos t'ei. Hopi di nos no ta bai nomas hundu pasobra nos a konformá nos mes. Ta p'esei hopi nos no angela kos ta mas grandi, pasobra bo a konformá bo mes ku tiki kos. Tin bia nos ta asta yama frakaso éksito. Bo ta ei? I nos ta konformando nos mes ku tiki kos. Awe mainta, pa bo bai mas profundo, ta nesesario pa bo no konformá bo mes. Realisá e kondishon ku mi ta den aki. No konformá bo mes. No settle bisa asina ki mes ta bon. Un vijf en een half afgerond zes tambe ta bon. Ha? Pero sinti bo komodo. Bo ripara kuantu hende bo puntra nan kon kosta? Kon kosta? Ey, mi puntra bo kon kosta ku bo bai mainta ruman? Kon ta ku bo bai mainta? Tende bo tende, ah, mas o menos, no stay, no stay, no stay, no stay. No sta lora, no stay. No stay. Wet den kita ora bo mi tende no, e mi ta bon pa gaba di dos bia. Kos ta excelente, kos ta tremendo. Yu di Dios bo ta. Ma hopi nos a konformá nos mes ku asina ki mes ta bon. Pero e meinta laga e doló, laga e falta di goso, e sentido di frustrashon i frakaso trigger den nos awe mainta. Mi no ta kere den kondishon aki. Awe Pablo ta bisa nos den Romanonan 12, no konformá boso mes ku te loke bo a logra aki. No konformá mes ku un bida kristian bashí, fofo, sin goso, sin viktoria. Bo ta awe mente, pero dis pa kustumber, kisa pa tradishon, pa kustumbrá bai. Pero e sentido di di poder di Dios, di manifesta, un detaye awe mainta, Señor yuda nos pa nos no konformá nos mes. E ke bisa bo awe mainta, no konformá bo mes. Ok? Bo ta mihó awe mainta, laga esaki bisa bo, no konformá ku e kondishon aki. Bo por mihó ku loke te awor bo a alkansá, mi ruman. Laga mi ripití un bia mas. Bo por logra muchu mas ku loke te awor bo a logra. Bo mira, mi ta, mi ta ripará tin, tin pesimismo ki debe meinta. Laga mi ripití un bia mas. Bo por logra muchu mas di loke te awor bo a logra komo kristian. Amèn? Kuminsá bisa bo, kuminsá kere bo mes. Kalke kos, no? Ku e bo man na bo na bo boka bo bis'é, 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 bis'é. Ku e bo man laga e zona asiki. Mi por mihó ku asina aki. Bis'é, bis'é, pasobra di nos no ta tende. Laga bo mes bisa bo mes. Bisa mi tende bo, bo no ta kere. Mi mi por, mi mi por muchu mas ku esaki. Dios su intenshon, Dios su plan ta grandi, bo sa. Ah? Ah? Mi ta mihó ku esaki. E apòstel Pablo a bisa esaki aki. Wak, wak, wak kon ta papia aki. Tur kos mi por den Kristu ku ta duna mi fortalesa. Tur kos, e no ta papia ku hende, e ta papia ku su mes. Tur kos, mi no ta konformá mi mes ku pida kos, pasobra Pa mi pestan ku ta kere, no tin nada imposibel. E di tur kos mi por den Kristu ku ta duna mi fortalesa. Awe mainta ta ora pa nos bisa, Mi ta moviendo pa e siguiente nivel. Mi ta bayendo pa alkansa mi full potenshal den Kristu. Haleluya! Mi ta kla pa ta e mihó vershon di mi. Mi ta kla pa mi kana den mi yamado selestial. Awel mi papia espeshalmente pa profundidat den bo yamado. Un otro bia lo mi papia den profundidad den konosementu di Dios, profundidad den relashon ku Dios, pero awe lo mi papia di bo yamado selestial den kuadro di Dios, bo propósito. Aleluya! Wak, no tin un mihó historia den Skritura mi ta kere pa ilustrá ku Dios ke hiba nos i por hiba nos na nivel mas profundo ku ta esun kaminda Hesus ta maestro den hiba nos na e siguiente nivel. Awe meinta, laga e historia aki hinka bo mes den dje pa Señor hiba bo na e siguiente nivel. Habri bo Bijbel di Lukas kapítulo sinku. Lukas kapítulo sinku. Ora Dios ta yama su skohínan na un nivel mas profundo. Lukas kapítulo sinku, nos kuminsá lesa versíkulo unu. Ta lesa historia i despues nos ta sigui riba dje. Lukas kapítulo sinku, versíkulo unu. Nos konosé, Beibel ta bisa, Awor a sosodé ku miéntras e multitut tabata pusha bin para tur rònt di dje, e tabata skucha e palabra di Dios. E mes, esta Hesus, tabata para kantu di e lago di Genesaret, versíkulo dos. Ke multitutnan ta skucha Hesus. Den mi orashon kohe meinta, si mi bos ta stroba, bisa, Señor, papia. Ke, papia, Señor. I el a mira dos boto kantu di e lago, ese es Hesus, i tur e piskadónan a sali for di nan, i nan tabata laba nan redanan. Ok? Hendenan ku a piska, piskadónan ku a piska kaba, anto nan ta taba, nan tabata laba nan redanan. Bo ta laba bo redanan ora bo a kaba di piska. Mi ta piskadó, si mi piska ku reda nunka mi bisa ni ni nansu, mi bisa mentira un bia, un bia, pero mi mi sa piska. Pero bo ta bo ta laba bo redanan ora e kaba di piska. Nan tabata labando nan redanan. Versíkulo tres. I el a bai den un di e botonan, esun di Simon. I el a pidié hala un poko mas for di kantu. I el a sinti i el a kuminsá siña e multitutnan for di den e boto. Versíkulo kuater. I el a bai den un di e botonan, esun di Simon. I el a bisa, Simon, bo ta kòrda bo yamado? Simon! Yende bo nòmber bo e meinta. Bai kaminda tin awa hundu i tira bo redanan pa boso kohe piská. Versíkulo sinku. I Simon ta kontest'é i ta bisa, Señor, un momento, Maestro, nos a traha duru henter anochi. Ok? Ta piskadó nos ta, Señor. Anto tur hende sa ku e hòmber ei ta un yu dje karpinté di Galilea. Bo ta ei? Kiko un karpinté por bisa un piskadó ku tin tantu aña ta piska riba e mar di Galilea? Ok. Ma e karpinté ta bis'é di ki, Nos a traha duru henter anochi i nos no a kohe nada. Ma riba bo palabra lo mi tira e redanan. Versíkulo seis, I ora nan a hasi esaki, nan a kohe un kantidat grandi di piská, i nan redanan a kuminsá kibra. Versíkulo shete, Bo ta kla hende ku e piská? Bo ta kla pa stoi laba reda, entregá na frakaso i ban pa kosnan grandi? Bo ta kla mainta? Bo ta kla pa stòp di laba bo redanan i ban kue piská grandi na kantidat? I nan hasi señal na otro kompañero den nan boto, bisando nan, Bin yuda nos! I nan a bin i a yena tur dos boto ku nan a kuminsá sink. Bo ta kla pa Dios bendishoná bo ku bo no sa na unda bo ta? Bo ta kla pa stòp di laba reda? E reda ku bo ta bai ku bo ta labando usa nan mes pa kos ta maravioso? Papia, Señor, awe meinta bo sirbidónan ta tende, Señor. Bo sa, Beibel ta bisa nos ku e gainan a kuminsá laba nan redanan. Ku otro palabra, nan ta bisa, Ta te aki nos a yega. Mi bisa bo, stòp di konformá bo mes ku loke bo a logra te awor. Den bo kaminar kristian, stòp di konformá, Ta te aki bo a yega. Bo mira nada ainda, ruman. Bo no mira nada. Ora Dios a yama bo, stòp di konformá ku kosnan chikitu, bida frakasá, inefektivo, sin viktoria, ku tiki poder. Señor ta bisa ora, e dibi, wak, nan a kuminsá ta laba nan te aki nos a yega. No tin mas bendishon. Ok, nos no por soña mas. Nos a piske, kiko bo ta hasi ora ta te aki bo a yega? Bo hasi tur bo esfuerso, ma ta te aki bo a yega. Bo hasi orashon, ma te aki bo a yega. Bo a pidi Dios p'e yu ei, pero te aki bo a yega. Kiko bo ta hasi ora bo a invertí hopi I bo no ta alkansando mas, i bo ta labando bo redanan, bisando te aki m'a yega. M'a konformá mi mes numa ku awe ta ta frakaso e kos aki ta. B'a give up riba e yu, b'a give up riba e kasai, e hòmber ei no por kambia mas. B'a give up riba e ruman ei, b'a give up riba e kolega ei, b'a bin ta papia kuné, pero b'a give up. Tin hende ku obviamente hasi den bo yamado pa give up tantu lucha, tantu kontratiempo. Bo a purba, pero tantu sla, tantu gòl, bo a bisa, ta basta. I bo ta labando bo redanan. Pasobra bo bisa, no tin piská. M'a invertí hopi tempu, m'a bai tur djasabra, tur djadumingu, m'a hasi orashon, pero kosnan ta pèrtá, kosnan ta pegá, e kosnan no ta sali. Oh, mi kada be mi ta kai bèk di nobo. Oh, awe mai ku ken mi ta papia? Señor ta bisa nan awe mainta, Ba hende ka konformá nan mes ku a bisa, Te aki mi a yega. Ok, hende bisa te aki mi a yega. Pero awe mainta i papia no na nos tur aki den. Tin di nos a konformá nos mes ku simple Señor a yama mi i mi ta sinta tur fin di siman tende palabra di Dios. Gloria a Dios, aleluya. Bo ta dis tende palabra great no. Ok, bo a konformá bo mes kisas, ey mi ta kanta, ey ta dushi alabá Señor. Dushi hasi orashon. Anto tin bia great disfrutá di e espektákulo òf e show. E e e mensahe ta bon awe mainta. Mi ta puntra bo, Dios no a yama ningun di boso pa sinta mira. Haleluya. Dios no a yama bo awe mainta. Ora Dios a yama bo, e no a yama bo pa simplemente disfrutá dje orashon. E no yama pa awe mainta i bisa, Ey, ruman Michael a hasi orashon masha bunita awe mainta. Unda bo ta den bo yamado? Ken no a bisa bo ku Dios a yama bo awe mainta? Pa un hende, un enfermo ta drenta kitenan, yena ku poder di Dios. Ba mir'é drenta, e Spiritu di Dios di ku bo, e hende ei ta enfermo. Ora servisio kaba awe, bo ta bai kuné den e kamber ei. Bo ta resa kuné, yená ku mi poder, bo ta pone man riba dje i e ta saná. Dikon bo ta konformá ku tiki kos? Dikon bo ta labando bo redanan awe mainta? Dikon bo ta konformá ku di e bida kristian nèt lora lora aki? Dikon bo ta konformá bo mes awe mainta? O awe mainta bo ta yama ku un propósito. O awe mainta kisas bo ta puntra dikon bo ta konformá bo mes? Ora momento di orashon, tin ora mester di orashon i bo ta hinsa bo man. Bo a hinsa bo man djarason. Bo a hinsa bo man awe tur bai djasabra. Mañan mainta bo bole i hinsa bo man mester di orashon. Bo mester orashon. Ki e ora ta yega kaminda abo ta bai hinsa man santu? En bes di hinsa man pa risibí orashon, bo ta pone man riba enfermo, bo ta hinsa man riba hende, bo ta pone man riba nan, deklará hendenan katibu liber. Ki ora? Obviamente e pueblo di Dios falta poder. E pueblo di Dios ta inefectivo. Bo ta kere tin un mundu kabes abou ku tantu kristian asina aki? E ora pa nos ban na e profundidatnan di Dios. E ora pa nos radikalisá e mundu aki. E ora pa kristiannan bèrdat demostrá loke e Señor a bisa, Tur poder a wòrdu duna na boso den shelu i riba tera. Tur poder. Kuantu bia bo ta sigui pidi orashon? Ki dia abo ta bai hinsa man santu? Hasi orashon ku hende. Manera Jesus a bisa, Spiritu di Dios ta riba mi. El a ungi mi pa deklará libertat n'e prezunan. El a ungi mi pa kibra kadenanan. Ki dia bo ta yega un adikto ta yega, bo ta bisa, Den e nòmber di Jesus awe, mi ta kibra e kadena aki i e hòmber ta wòrdu si liber. Ki dia? Stòp di konformá nos mes, pueblo di Dios. Nos ta den e tempunan final. Señor ta kla pa basha abundantemente su Espíritu riba su iglesia. Ma hopi nos ta pensando chikitu. Nos tin kos ni kere nos no ta kere. Tin ni kere nos no ta kere. I si bo no por kere, lo sosodé ku bo segun bo ta kere. Tin kos si bo no ta kere, no konformá bo mes. No konformá bo mes awe mainta den bo zona di konfòrt. Pues awe mainta Hesus a yega. E ke papia na tur ku kisas den bo eksperiencia kristian bo ta hiba un bida mas o menos. Bo ta kanta, bo ta resa algun bia, bo ta yama Dios danki pa su bendishonnan, pero bo sa ku bo no ta kanando ainda den e plenitut di bo yamado, òf bo no ni mir'é ainda. Pero ainda Hesus a drenta. I ora Hesus drenta, mi ki bisa bo, wak un bia mas versikulo kuater, ban bai versikulo kuater. Ora Hesus drenta awe meinta, laga Hesus papia na bo, el a yega awe meinta. E di, Simon, Simon! Yena bo nomber awe meinta, dal un grito bo nomber awe meinta, laga laga e sing den bo, dal un grito bo nomber awe meinta. Dal un grito mas duro. Un grito mas duro. Ey, ma drenta pa bira kos ariba abao den bo bida, Hesus ki bisa bo meinta. Ma bin pa hasi kosnan radikal den bo bida. E di Simon, Simon, ma bin pa interumpi, hey, hallo, un momento, ma bin pa interumpi bo zona di comfort. Ma bin pa brua e neshi. Bo sa dje águila asi, ha? Bo sa dje águila, toch? Ku ta aktiva e neshi? E di manera e águila ta hasi, asina e ma hasi. E puita na konfortabel drumí, drumí den e neshi, ha? E sumpianan t'ei, ma e águila ta bini tur na pluma. Ma tin un momentu, ora ku e águilanan a madurá sufisiente, nan hala ta duru, nan ta konfortabel, ma nan ta sinta den e nèshi, nan por mira nada ei fó. Bo sa ki mama águila ta hasi? E ta drenta den, e ta bòltu e nèshi, e ta kita tur pluma, bòltu sumpiña pa prek bo. Pa bisa bo ku bo alanan ta fuerte. Ta tempu pa bo span bo alanan. Haleluya! Ta tempu pa span ala. Bula bai ariba. Ruman awe mainta, bo no ta galiña di kuek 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 aki bou. Bo ta águila bula bai ariba. E ta keda pa hasi kosnan grave, kosnan nobo. Ora Hesus drenta, e ta radikal, e ta bòltu. Algun di nos, bo bida bòltu. Tene nos kosnan a bòltu den bo bida. Pasobra Dios ta bisando bo, Mi ta kla pa hiba bo na e siguiente nivel. Bo a ripara hopi bia ora Hesus bisa disipelnan ban na e otro banda, ke a pasa? Laman a bruha, laman a bira kontrario, tormento a bini aden. Ke mawe mente tin un hende ku kosnan a bòltu den bo bida. Bon sa ke a pasa, tur kos a bata oke, ma e kosnan a bira riba abou den bo bida. Bo a pensa ku Hesus a yega E ta radikal ora e yega. Ora e yega, mi ke bisa bo, ora e bin aden, e tin una kos ariba abou. E di awe mainta ke bisa bo, mi tin bendishon pa bo. Mi tin un vishon nobo pa bo. Mi ke saka bo for dje neshi ku bo ta den ei. Anto e vishon, bo tin vishon di neshi, pasobra bo no bira mas ei for. Mi ke ekspandé bo vishon. Mi ke hasi bo mira kos ku bo no a mira, hasi bo tende kos ku bo no a tende. Mi tin un soño pa bo, mi tin un mishon pa bo. E di ku Pedro, Pero e vishon, e mishon, e bendishon ta den awanan mas hundu. Awe mainta tin blessings, tin vishon, tin bida abundante, tin soñonan, pero e ta den profundidat. Profundidat, fuera di bo zona di comfort. Dios ta be boltu bo neshi, e ta hasi bo inconfortabel. Pero e mainta, e profundidat tambe ta pafó di bo referensia. Laat mi repiti awe mainta. El a bisa nan, Ban den awa profundo. E ta bisando e disipelnan aki, e hòmbernan aki, Mi tin saka bosan for di loke boso a kustumbrá kuné. Mi tin saka bosan for di bo zona di kòmfòrt. Pasobra normalmente bosan no ta e piska, bosan a bisa si ta anochi kaba. Awoki no ta ora di piska. E Dios ku bo ta sirbi, e ta saka bo for di loke ta familiar, loke bo a kustumbrá kuné, kaminda bo ta sinti bo sigur. No, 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 no. Asina ke mi a kustumbrá, asina ke mi ta safe. E ke tin bia, Dios hiba bo na un kaminda, no? Skucha mi bon awe mainta. Kaminda bo no tin referensia. Nun bia bo a sié asina aki promé. Bo ta awe mainta? Bo ta bai tin miedu, temor, paso nunka promé bo no a mir'é asina aki. E ta bai saka bo pafó di loke bo a biba, for di bo eksperiencia. O ora Dios, ora Jesus bini aden, e ta hasi kosnan radikal, radikal, pafó di bo eksperiencia, pafó di bo historia. Bo historia ta bisa bo no por. Tur hende bo mente lo bisa bo si. Tur hende ki ta bo mente. Mi sa ken bo ta, homber i muher, ku Dios ta yamando bo, e ta ekipa bo pa bo para dilanti aki prediká evangelio ku ta bai sakudí kurason di Dios su pueblo. Tin un hende, hòmber òf un muher aki den, ku Dios a bin usa bo komo evangelista pa sakudí pueblo di Dios. Pero bo ta bisa mesora, Ami? Ami? E wet aki, ni den grupo di tres hende mi sa papia. Ni den, ni den, ni den famia na kas mes, mi ta un hende di poko palabra. Ken a tra boka? Ke mi Dios hopi bel hasi kosnan pafó di loke bo a kustumbrá. Bo no tin referensha. Bo ta bisa, Ata, tin un hende ku awe mente Dios a bin usa bo. Bo ta bisa, Ami? Kisas nunka bo kanta, bo tin bon stèm. Pero den baño so bo ta kanta. Den baño bo ta kanta. Mi ta tende bo, bo ta kanta tremendamente bon den baño. Pero nunka bo kanta dilanti ni tres hende. E ta bisa, Mi ta bai yama bo pa para engrandesé mi nòmber. I segun abo ta alabá, kurason ta kibra, pasobra mi ta Dios. Pero kuantu di nos ta kla pa Dios hiba bo den kos ku bo bisa, Mi storia ta bisa mi no por. Mi pasado ta bisa mi no por. Ami? Ora mi, mi referensia, mi subi ariba, unda ku mi a yega den pasado nan a bisa mi, Hm, ta ken bo ta yu? Ta yu tal i tal bo ta. Ta yu tal i tal bo ta. Di tal bario bo ta. Ke mi bo referensia ta bisa bo, no, bo no tin e skol, bo ke mi hopi bia, hopi kos nos no ta kere pasobra nos ta wak e pasado, e ayera, loke bo a kustumbrá kuné, fe unda bo a bin. I bo no por mira unda Dios ke hiba bo. Pero obviamente ki bisa bo, mi ta kla pa saka bo for di bo zona di confort, loke bo ta kustumbrá kuné, loke bo a mira semper. Anto nos ta gusta e kos ei, pero nos no kustumbrá asina aki. Ma awe Dios ta kla pa hasi kos radikal den bo bida. P'esei bo mester habrí pa ora Hesus bin aden, e ta radikal. Ora Hesus bin aden, mi ke bisa bo, awe mente skucha bon. Ora Hesus bin aden, e ta saka bo for di bo historia, for di bo pasado, e ta saka bo asta for di estadistika. Hende lo bisa, No, e gai ka lastra tantu tempu den droga, ki bo por spera di dje? To bo mes ta pensa, Ai no, yu, ku ken mi di papia? No, di e gai den droga den 99.9% ta kai bek. Anto bo ta kuminsa pensa, No, Dios no por usa mi pa nada, si mi ta kai bek, mi ta un bèrgwensa. Ken a bisa bo? Ken a bisa bo awe mainta? Dios usa bo pafó di estadística, anke ta bisa ku 99% ta frakasá, abo ta esun por shento ei ku Dios ta yama bo awe mainta. Bo ta kla pa Dios usa bo pafó di di pre loke nos ta spera i pensa? E no a bisa bo na esun ku ta poderoso pa hasi tur kos mas grandi ku nos por pidi òf nos por pensa. Oh, obviamente, Señor, yuda bo pueblo, hiba nos. Mi sa ku obviamente e mensahe ta un mensahe visionario, pero e Dios ke hiba bo. E Dios hiba su pueblo obviamente. Ora sus drente mi ke pa bo sa. Atenshon obviamente, ora ta klabia bo na e siguiente nivel. Dios ta gusta drenta tin bia asta na e momento ku ta parse inkorekto. Ora su bia den tin ora parse e momento ki no ta parse e momento korekto. Bo ta ei? Depende di bo yamado selestial den Kristu. Depende di bo propósito den Kristu. Hesus su tempu ta parse inkorekto. Kon bin e na ke piska e na e konosé laman? Ta den mardugá meinda ta piska. Hesus ta yega banda mèrdia na bisa ban piska awoki bèk atrobe. Su tempu tin ora parse straño. Su tempu ta parse un tempu inkorekto. Tin hende awe meinta kisas ta bisa ruman, laga mi dame un ehèmpel. Ta dis un aña pasá bo a kuminsá bini ministerio aki. Ta un aña pasá bo a bisa bo a entregá bo bida na Kristu, bo a wòrdu boutisá den Kristu pa nanse di nobo. I mi bisa bo, abo awe ruman, ku outoridat ku bo tin ei, tin un hende ku un spiritu malu ki den, ka drenta e porta ei. Abo bai hasi orashon kuné. Bo ta bisa, No, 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 e time aki no ta korekto. Laga e rumannan mas madurá ku kiko, ku kiko. Laga e rumannan mas madurá. Pa pa kon malu i dje drenta den mi. Bo ta wak ainda? Oh, hey, Dios su timing ta ferfelu. E ta bai yama hende, e así bai Luis último tema aki, esnan di último lo ta promé. Tin boso lo drenta di último ora. Dios lo, wak, bo no ta wòrdu kalifiká, no, pa kuantu aña bo tin den misa, kuantu aña bo tin ta bai iglesia, kuantu tempu bo tin ta kanta, sino pa e unshon di Spiritu Santu ku ta riba bo, aleluya, i bo yamado. Bo bisa, no, ami, ami, ruman, no, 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 bo ta bisa bo tin aki, ruman. I nos bai otro siman keda pendiente, nos bai tin un un servicio special pasobra tur di boso tin un yamado den kousa di Dios. Mi ta bisa bo den aki ruman, sinta na e telefon aki, aki tin un multitud di hende ku problema. Anto abo skucha nan, ruman, ami ta ki mi por bisa nan? Ta ki palabra mi? Mi konosé niun tèks di Beibel. Ah, ruman ta bisa mesora den Hebreo kiko, den Marko kiko, den kiko. No, ruman, Dios ta bini na bo palabra, no? Skucha bon. Esun ta keda ku su Mateo kiko, San Juan kiko, Dios ta revelá abo palabra. Bo ta deklará kosnan direkto riba e hende ei. Bo no sa ni di unda. Awe meinta, Dios ta parse mi fe di seizoen. Muchu tempran, Señor. Ta awor mi a kuminsá bin, Señor. Ainda tin e kos ku mi ta malu den dje. Dios ta gusta, ora Hesus mira den e ta gusta bin ora e tempu no ta parse korekto. Pero dos, e ta gusta bin kaminda bo ta puntra, Señor, ami? Un tiende mihó ku mi? Señor, laga mi sabi dje ku mi ta den aki promé. Señor, ama awoki, mi tin yu ku kai será den prizòn. Ai na su kaso mi si bin dilanti, anto awendia nan ta menshoná nòmber di fam. Bo ta ei? Ta mi yu. Awor e tami no ta korekto, Dios, awor aki bon por usa mi. No, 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 Señor, bon por hiba mi siguiente nivel, paso mi yu, mi yu, mi, mi, mi yu su kaso mi si bin dilanti ainda. Dios no ta un Dios, e di mi tempu no ta bo tempu mucha. Laga mi usa e palabra mucha awor aki. Mi tempu no ta bo tempu. Mi manera no ta bo manera. Mi plannan no ta bo plannan awe mainta. Si Señor papia na bo ruman, hasi loke Señor manda bo awe mainta. Bo di, esaki no, Señor, esaki no ta mi momento. Ken bo sa ki bo Dios su tempu ta perfecto mi ke bisa bo awe mainta pero mi mi tin mas pa bo awe mainta e ta gusta drenta tin bia pafó di e seizoen of temporada un ta ora di kue piská esei ta tòg bo ta bisa Señor kese ta yama bo awe mainta pa bo ta un intersesor. E ta yama bo pa abo ta un intersesor ku ta bai media, ku ta bai resa ku hende debil, resa ku hende desesperá. Hasi orashon ku hende ku no ta mira salida mas. Hende ku a entregá den bida i bo ta bisa, Señor, bo ta yama ami awor aki pa resa ku hende? Bo laga mi bisa bo, mi ta mas desesperá ku esnan ku debe resa p'e. Bo ta ei? Ha? Mi tin mas problema ku esnan ku debe resa p'e. Ke mi, Señor, hold it. Ora Dios ta yama bo, ta yama bo fo'i seizoen. Bo ta ei ku mi? Aleluya! Ta e Dios bo ta, p'esei nos por skucha Dios hopi bia. Bo tin excusa? E ta yama bo fo'i seizoen, no ta ta ora di pisca. Ok? Bo ta bisa asi, Señor, bo ta yama ami awor aki pa papia ku tatanan ku ta yunan den problema. Anto mi mes tin dos yu bandido na Hulanda ya. Bo ta ei ainda? Ha? Bo ta ei? Dios por a e di awor ki no sé, laga mi, laga mi drecha yu na su kuenta promé. Nan lo puntra mi, ki bo tin di bisa ami? Bai papia ku bo yu na banda lora. Bo ta ei? Ora Dios yama bo, mi ruman, e Dios ta bin straño aden. Ora e bin, e ta bin straño. E ta bin, oh, awe mainta tin un hende Dios ta bai yama bo pa ta un konsehero spiritual. Bo sa kuan, laga mi sa bo. Hopi hende ta buska Dios den e tempu aki. Masha tiki hende ku si tur kos ta ok den nan bida ta buska Dios. Laga mi bisa e manera e ta ei. Bo sa ku mayoria ta buska Dios pasobra tin un krisis, tin un problema. E ta bíbliko tambe, den tempu di Hesus tambe. Ke mi hóbennan ku ta drenta iglesia no banda di buska Dios tin un nesesidat. Hóbennan mester di un palabra di konsuelo, di ánimo, di sabiduria. Bo sa dikon hóben ta drenta iglesia bai bèk? Pasobra no tin hòmber i muhernan yená ku spiritu di Dios ku por kuenda i papia ku ne restablesé. Pero bo ta pensa, Señor, ami konsehá ken? Mi mes ta seka psikolog. Mi mes ta seka psikolog. Ta ken mi ta konsehá, Señor? Ai, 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 Señor, awe mainta. Enkurashá un hende, enkurashá un hende, sana un hende. Awel, Señor, mi mes, mi se kurashi ku mi mira mi ki, Señor. Mi mes, bo sa ta, bo sa kuantu lucha mi a yega na mainta. Bo sa kuantu bia mi a sinti mi ta bai niun kaminda. Anto bo ta bisa, ami, mi a lanta kasa awe mainta. Bo sa mi kere ni bin. Despues un cosa ku mi bai numa. Pero mi ka ni tene pa, mi ka ni, ma soy resa, ma canse resa. Anto bo ta bisa ami awe. Ora tin tin un hende ku ta mester enkurashamentu. Anto bisa ruman, bai resa kuné. Ah ta, ami ku mester enkurashamentu ta bai enkurashá otro? Dios ta radikal. E ta for di seizoen. Ok? Oh, tin hende bai mente kisas. Sa kuantu hende ta yora den mundu aki? Bo sa kuantu hende ta yora e momento aki? Bo sa kuantu doló, sufrimentu tin rondó di nos tur kaminda, mamanan, tata, yunan, den di tur lágrimanan? I Dios bisa bo di ki, M'a yama bo pa bo seka lágrima. M'a yama bo pa bo konsolá otronan. Bo ta puntra, Señor, ta kon ami ta bai konsolá ken? Aba ora nan bin seke mi ta un komi por hasi yora kuater kuater mehor ku nan. Pero bo sa kuantu hende bo sa kinan tin mester? Dis un hende ku por yora huntu ku nan. Oh haleluya bon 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 komprende awe mainta. Bo no komprende awe mainta. Bo no komprende awe mainta. Laga mi ripiti awe mainta. Mi dice Señor kon bo ta manda ami konsola hende ku ta yora? Anto mi mes no ta boy lágrima pa mi kiden. Dus ora mi sina den hende, ta ki mi por hasi? Ta un kon mi por hasi brasé, yora kuné. Ma ta esei Dios tin mester. Bo sa kuantu hende, e úniko hende mester un hende pa brasa nan i yora bisa, mi ta komprondé bo dushi. Mi ta komprondé bo mi ruman. Mi ta sinti loke bo ta sinti. Bo lagrimanan por ta Dios su manera. P'esei Dios ta bin straño. P'esei ora yamada di Dios bini, no puntra Dios dikon ami. Dios ta Dios. Ora bo tende su bos, Dios ta Dios. Aleluya. Bo mira ku Dios ta bini, e ta for di seizoen. Señor, no, laga mi sta fecha kon aki, laga mi sta yora. Ki bèrgwensa ku ta. En bes di hende bin yora serka mi, en bes di ami duna un palabra di konsuelo, ami sinta yora mekon huntu ku nan. En bes di mi duna un palabra, ruman, di konsuelo, di ánimo, enkurash'é, ata mi mes ta yora. Final di kuenta, bo sa kiko por pasa? Bo, abo ta yora kuné, e ta yora ku bo, e ta kura bo. Bo sa ki Dios bisa bo? Mi a konsolá bo, bo konsolá otronan. I den e kos ei, e ta kuminsá konsolá bo, haña su fortalesa, i na fin di kuenta bo stan tur dos a kura di lágrima den e nòmber di Hesus. E Dios ei bo ta sirbi. Nos ta sirbi un Dios maravioso ku ta hasi kosnan ekselente. Aleluya! Un aplauso pa e Dios, e ta bon di bèrdat. E ta, e ta bon di bèrdat. E ta bon di bèrdat. Bo ta yama mi ami restaurá hòmbernan, pasobra Dios a bini hòmbernan un kon restaurá otronan. Dios ta manda bo ministerio na hende hòmber. Sa kuantu hòmber den difísil awor aki? Bo sa kuantu hòmber den difísil awor aki? Dios ta lanta un ehèrsito di hòmbernan dje ministerio aki pa yuda otro hòmbernan lanta. Pero bo ta Señor, lanta ken? Ken ami por lanta? Mi wak mi bida mes, no? Yo ayi un ta yama mi, un ta papia ku mi. Mi yu muhé no ke sa nada di mi. Bo ta ei? Bo ta ei? Bo ta ei? Ah? Ah? Mi ex ta maldishon, ta maldishona mi nòmber. Ah? Ah? Mi, mi tin dos yu mas chikit ei, e, e ba bai laga nan, e mama di ku mi di e ku mi pió kos ku por a pasa, mi a traha yu ku bo. Enfin, ma Dios yama abo awe pa papia na otro hòmber. Bo bisa, ami? Ora Dios bia den Dios ta radical, controversial. El a pone cos, unda cu el a pasa el a trece controversia. Ora el a obra den bo, e ta obra hasta controversial, ilogico. Bo ta cla pa Dios obra controversial den bo bida awe mainta? Bo ta cla? Kisa bo ta ora den un lucha pisa, un lucha cu un tentacion. E di bisa bo, Dios a bisa mi, mi sa kiko ta, pero mi a mira den bo ku abo mi por konfia. Ora e kuminsá konta bo su lucha, bo ta bisa, Ya, jefrou, por fabor, tantu hende bo ta bin serka mi, ku tin mi lucha ku bo, pió ku bo. Ha? E Dios si bo ta sirbi, ke mi Dios, ora e ta bin aden, e ta bin radikal, fei seizoen, foi tempu. I skucha bon, tin bia e ta hasta kibra e reglanan. Hallo. E ta hasta kibra e reglanan. Diferente for nos a kustumbrá di hasié. Diferente for e manera nos ta familiarisá kuné. Hopi bia den hopi kos den e bida aki, pero mi kustumbrá asina aki. Mi mira, bo sa kuando nos ta stroba obra di Dios pasobra mi mira asina aki. Mi kustumbrá asina aki. Òf kaminda mi ta aya, bo sa mi ta tin, ta ta otro. Mi, bo ta kla pa algu nobo awe? Siman pasá ta tin un ruman, nos a train alabansa. Dado momento Spiritu di Dios a bat den dje, e ta alabá Dios, e ta asina aki, Oh, mi Dios, oh. Mira, ki a pasa bo? Dikon ora bo ta pará aki riba, bo ta pará stijf na e pal i stòki stijf? Ki a pasa bo? Dios ta manda bo na algu mas nobo, algu nos wòrdu liberá di tradishon, pantominanan tin bia, kustumbernan ku no tin ni base den Palabra di Dios. Nos no kustumbrá asina aki, loke ta familiar. Awe Dios ta kla pa hasi diferensha. Ora Jesus yega ta un kontes bisa, Señor, riba bo palabra, tende Pedro aki, Señor, nos a piska henter anochi, pero riba bo invitashon, riba bo palabra, nos ta bai un mas. Ora Dios papia na bo, i ta tin un yamado, otro siman tin un servisio masha speshal, ta tin yamado riba tur hende pa join un of otro ministerio. I Dios lo pone riba bo kurason kua ministerio. Nos ta bai presentá henter un kuadro di ministerio, e plan ku Dios tin. I kada un di boso lo sinti un yamado di Dios, join. No tene miedu, ruman. Dios no ta yama hende pa sinta mira. Un bia mas, Dios a yama bo, El a depositá den bo tur loke bo tin mester. Pero mi ta sperta bo, hopi lo bisa sí. Anto bo ta kòrda ora e bisa Pedro, Ban den awa mas hundu. Pedro di, Señor, la mi amplia nos a piska henter anochi. Pero riba bo palabra. Awor e piska henter anochi, la mi amplia pa bo. Pasobra tin Bijbel bisa tur kos ku nan a papia a wòrdu skirbí. Bijbel bisa si tur loke a wòrdu papia a wòrdu skirbí, bukinan lo yena henter mundu. Ora lo bisa Hesus, Nos a piska henter anochi. E ta bisando, Señor, tende aki, e bèrdat ta, mi tin hopi duda dje koki. Ami ta kere. El a bisa bo, mi ta bai leu, pasobra bo a bisa si, pero si ami mes mester a bai awoki, mi ta bai niun kaminda. Si ami mester a bai awor aki, sorry. Mi ta bai niun kaminda. Ke men di, tin bia ora Dios yama bo, bo ta bisa, Señor, mi tin duda. Ora bisa bo, ban den awa mas hundu. Tin bia por nifiká ta bisando bo, Señor, bo ta yama pero mi tin miedu. Señor, mi ta sinti mi insigur. Señor, mi no ta prepará. Señor, tin hende ku mihó reputashon ku mi. Tin hende ku mihó skol ku mi. Tin hende ku nan bida ta mas perfekto ku di mi. Ami tin un strafblad, Señor. Bo ta ei? Tin hende mihó ku mi. Yen excusa. Ora Dios yama bo, no ta importa Dios den ki situacion bo a yama den. Mi ta kere ta bisa. Un cos so mi sa, cu mi Dios ta maraviyoso. Mi ta sinti mi insigur, mi ta imprepara, Señor. Mi ta sinti mi inconfortabel. Nan ta bisa, ta bisando, Pedro ta bisando, Señor, e momento ki, bo sa mi ta bai ku bo sí, pero e kos ki ta hasi mi basta inkonfortabel, piskando den dia, den sol awor ki mi no kustumbrá asina aki. E kos aki ta, e ta lógiko, mi no ta fit pa e asuntu aki. Awe mainta mi sa ki sintimentu tin ora Dios yama bo. Por mi ta bisa mi no por. Bo a ripará mi tur bia ku Dios yama su sirbidónan, kasi tur a tin eskusa? Moisés ta bisa Señor, pero Señor, mi bo papia. Jeremías ta bisa Señor, mi ta un mucha. Bo ta ei? Saulo di, pero mi a persiguí kristiannan. Awe no ta importá Dios. Ora e yama bo, e di, ken a duna boka pa papia? Ken a bisa bo ta chikitu? No laga ningun duda, ningun pensamentu. Anto tin bia no wòri kiko hende ta bisa. Laga mi ripití pidi koe mainta. Ora Dios yama bo, no wòri kiko hende lo bisa. Ata, bo sa ken bo a mira ta intersedé pa e rumannan? E diabel ei, ata! E gai ei, e gai ei, e bandido esei ta, ata e gai ta intersedé, ata ata a drenta kuarto. Anto Un konosí di bo, ah, ta mi por rekonosé. Ey, te gai, te, te mucho moe mester seita. Stop, ora Dios pa, stop di wak kiko hende ta bisa. Hopi di nos no ta kana den nos yamada, nos ta pensa mucho kiko hende ta bisa, ruman. Awe ta importante kiko Dios ta bisa di bo. I Dios ta bisa bo ta mi yu stimá den ken mi tin mi goso. Mi a yama bo pa mi propósitonan. Di mi bo ta! Ken por lanta un akusashon kontra bo? Stòp di wak kiko hende lo bisa. Ai na. Bo sa bo sa kiko ta felu? Hende envidioso, ha? I bo ta na tur kaminda. Tin mas den iglesia bo ta na dos ku tres. Aki den sinti, alabá sea Señor. E ta keda masha kos e ta. E ta poko dia el a bin tabata pas komo kijken e ta. Ta pas komo kijken e ta. Ah ta, nan ta pone kaba ta intercede. E gai tu gai su reputacion e funda masha ko. Stop di worry kiko hende ta bisa. Stop biba pa hende. Biba bo Dios obviamente, amen. Biba bo Dios obviamente. Ke men, no importa kiko hende bisa, ni ki bo, ki he, ni kiko hende ta bisa, ni kiko bo mes ta bisa bo mes. Pedro di, Señor, mi mes ta bisa, mi no ta bai niun kaminda. Pero riba bo palabra. E ora Dios papia na bo, mi ruman, si bo aktua den fe, obediencia den fe, ta sosode tur loke Dios a deklará den bo bida. Anto, by the way, fe, bo ta kòrda mi sa bo di fe, mi a papia di tema di fe? Fe no, Dios mester revelá bo promé. Dios ta papia promé. Dios a bisa Pedro bai den, ta p'esei hopi be nos no sa, Dios ta papia promé, Dios ta revelá promé. I ora bo aktua, Dios ta hasi kosnan. Esei ta fe. Pasobra Dios ta papia. Pedro di gewoon, Señor, bo papia, mi ta bai. Mi tin temor, miedu, insigur, mi ta sinti mi no prepará, mi no ta kapas, enfin, mi ta in mi eksperensia, kina lo bisa? Ora nan tende ta ken mi ta, kiko nan lo bisa, ora mi konta nan mi testi. Bo a ripará awe na iglesia kasi testimonio no por duna mas? Bo a ripará ku awe ken ku duna un testimonio kasi despues dje na krake? Bo a bisa bo ki mafia unda Dios a saka mi? Despues dje tur loke bo a bisa, nan ta lubida loke Dios a hasi den bo bida pa wak for unda Dios a saka bo. Bo ta tin bia hasta testi, p'esei no wòri kiko hende lo pensa di bo tampoko. Tin bia lo bisa, anto no wòri, sa ta e promé bia no, bo a lanta pa papia, bo a lanta pega. Bo a Dios a bisa, bin hasi orashon pa e pueblo di Dios. Esaki sa ta e promé bia no, bo a lanta bin hasi orashon, anto bo a bin ku tur bo entusiasmo, ma segun bo ta resa palabra bo a keda pega pega, Señor, Señor, Señor. Un bo tin e doctrina cu mi ta hari pa trai. No worry. By the way, ke mi sabo? Hopi be den bo salida, Dios lo no usa hende cu fracasa prome. Pa tur honor y gloria ta na Dios. Lei mi si un bia mas. Tin bia den bo prome salida e kobo bai hasta malo. Nan invita bo bai haci oracion dilanti ki nan ba keda pega, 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 despues nan di amen, amen, lanta para numa so ba pa pega. Ha? Ba yega nan bin kanta ba kai den lòk gewoon. Ba keda ripití e mesun frase nan ketu bai esaki kai den lòk. Pero warda, Dios, bo sabi be Dios ta permití asta kaida pa pa nos siña dependé riba Dios di bèrdat. E ta permití tin bia si e kos bai bon nos por tuma gloria. Pablo di Pa warda mi di halsa mi mes. Awor duna na mi un sumpiña den mi carni, un debilidad. Ma p'e cos aki mi a pidi Señor, kit'é fo'i mi. Señor, mi gracia ta basta pa bo. Bo ta bisa, Mi por reza, pasobra mi ta gaga un tiki. Awor gaga significa bo ta ripiti e palabra di Dios dos bia. Bo ta Gloria a Dios, awe mainta. Ey, bo ta awe mainta. Bo ta bisa, Mi por reza cu Dios, mi ta gaga, ruman. Al kontrario, bo ta ripití, bo sa Beibel ta bisa, Señor ta papia un bia, nos a tende dos bia. Esun ta bisa Dios, abo ta bisa Dios, Dios. Bo ta ripití, ey, Dios ta bon awe mainta. Bo Dios ta marav-, ey, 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 bo sa Dios, Dios, Dios ta hasi kosnan inkreibel, mi ruman. P'esei no, awe no konta, stòp wak bo debilidat, bo frakaso. Dios a pone den bo tur loke mester pa kumpli bo mishon, den e nòmber di Hesus. Sabiamente reprendé tur temor i tur miedu. Versíkulo seis, nos konkluí obviamente, versíkulo seis. Konkluyendo obviamente. Versíkulo seis di Lukas sinku. Versíkulo seis. Tiene pega soño pa tras ei? Dale un kòl así. I ora nan a hasi esaki, ora nan bai den awa mas hundu, anto awa hundu ferfelu, pasobra ta bai insigur, bo tin miedu, Bo tin duda. Ok? Awa hu nifiká tambe kon profundidad. Hopi tin miedu di skuridat. Segun nan a kohe un kantidat grandi di piská i nan redanan a kuminsá kibra. Awe ke bisa bo, ora bo tende yamada di Dios, bisa, Señor, ata mi aki. Papia, Señor. E otro siman bo ta bai bisa, Señor, ata mi aki. Bo ta mira tur e ministerionan ku Dios a I ku Dios a duna vishon n'e obra aki. I bo ta wòrdu pidí unda bo ke ta. Señor bisa bo, Bin aki. Bin esnan ku ta resa. Bin ku esnan ku ta konsolá. Bin ku esnan ku ta ministrá na enfermonan. Bin esnan ku ta yuda pobernan den komunidat. Bin den den alabansa. Bin mi sa unda Dios bai yama bo. I i tin bia Dios por revelá bo kos ku Dios revelá ni otro hende ainda. No laga nada stroba bo. Bo ta un servicio masha bendiciona otro siman fo'i chomi ta bisa bo esaki ta set the tone pasobra tur yu di Dios ta yamado special y Bijbel bisa nos como lider como pastornan ancianonan pa nos ekipa e pueblo di Dios pa sirbishi prepara nan pa nan usa nan don y talentonan den Dios su reino y nos haci e boluntad di Dios riba Dios su palabra nos hacié ora nan haci esaki nan koe pisca cu nan no sa unda buta si apesar di bo miedo temor Bèrgwensa, pasado, e temporada no ta parse adekuado. Señor a yama bo, bisa, Señor, ata mi aki, bo ta bai kue hopi piská, ruman. Es mas, piská den e konteksto dje historia aki ta almanan pa Reino di Shelu. Hendenan pèrdí den desesperashon, hendenan pèrdí den adikshon, pèrdí den piká. Dios a usa abo pa trese nan na Cristo awe mainta. Bo ta kla awe mainta? Bo yamado, bo por misa bo, Dios su yamado semper tin di haber ku almanan, salbashon di hende. Bo ta bai trese hopi almanan, pero awe mainta ki Beibel ta bisa bo? E ta bendishoná bo ku tur bendishon spiritual. Laga mi bisa bo awe, ora Dios usa bo den su reino, bo ta efektivo den trese almanan den reino di Dios, ma den tur área di bida Dios lo protehá bo i bendishoná bo. Bo ta kla awe mainta pa bai den awanan mas hundu? Bo ta bisa, Señor, ata mi aki awe mainta. Stop di piska piskechi ku tira trai koe koe sardinchi chikitu, ruman. Launch bai na e kos mas profundo awe mainta. Stop di konformá bo mes ku te aki bo a yega. Bo sa kuantu kos Dios ta bai revelá bo? Bo sa kuantu kos Dios ta bai hasi den bo? No laga bo pasado dikta bo mañan. Bo eksperenshanan ferfelu dikta bo mañan. Al kontrario, Señor ta bisa, tur loke bo a pasa den, pa bo tin un oportunidat pa e obranan di Dios keda manifestá den bo. Bo debe kohe piská den e nòmber di Hesus. Bo ta bai ta efektivo. E resultadonan ta bai surpasá bo pensamentunan, pasobra n'esun ku ta poderoso pa hasi tur kos muchu mas abundante, muchu mas ekselente ku nos por pidi. Na dje sea gloria, mahestat, awor i pa semper. E ta bendishoná bo den tur área di bida. Mi bisa bo rato pasá ta ferfelu mira kon yunan di Dios riba bidanan derotá, frakasá, frustrá, deprimí, ta yora, ta lamentá. Ora bo ta un sirbi di Dios kanando den bo yamado, Dios ta provee tur kos pa bo. E yama Jehovah Jireh. Jehovah Jireh! Lo provee den tur bo nesesidat, den mi ke bisa bo. Oh, bo no sa di unda Dios ta yama bo kisas pa bo un donante. Dios ta yama bo kisas pa bo yuda duna e ministerio di asosiashon sosial. Bo sa kuantu hende ta pidi bati porta den tur dia ku alimento? Kisas Dios ta bendishoná abo. Bo ta sali si bo ta bisa te ultimo shenfling bo a dun'é pe kousa. Bo no sa di unda Dios ta habri porta ku bo no sa na unda bo ta mi ruman. Bo ta sirbi un Dios maravioso ku ta hasi kosnan ekselente. Mi ta bolbe ripití awe mainta. Bo ta mira Dios ta bini den tur área di bida. E ta bai yama bo pa yama otronan. By the way, bo a mira ki a pasa. Na momento e piskadónan ta asina tantu ku nan kere ta kuminsá kibra. Awe mainta, e mes un reda ku bo bin ta laba ei, ta bai kibra di piská. Si bo tende bos di Dios, bisa, Señor, ata mi aki. Nan mester a yama e otro botonan, bin yuda nos. Bin yuda nos. Dios ta bai usa bo den pa yama otronan den su reino. Dios ta bai yama pa ekspandé Dios su reino. I den e trabou aki Dios ta bendishoná bo ku bo no sa na unda bo ta. E dicha awor pa dilanti, Mi ta yama boso piskadónan di hende. I mi ke bisa bo obviamente konkluyendo, ora bo bisa Señor ata mi aki, apesar di tur kos mi ta bai manda mi, e ta bai sorprende bo. E ta bisa kosnan bo no bo no bo no bo ta bisa Señor esaki si mi no por kere. E ta hasibo di un hende nobo, donnan den bo ku bo nunka bo a pensa ku bo tin. Kos ku bo bisa, Señor, ami no. E ta mustra bo pasobra na esun ku ta poderoso pa hasi tur kos, tur kos, mas grandi ku bo pidi òf pensa, na dje sea alabansa, gloria i onor den tur siglo i siglo. Amen. Pregunta awe mainda ta, Bo ta kla pa ban mas hundu? Bo ta kla pa Dios usa bo efektivamente? Bo ta bisa, Señor, anke m'a piska henter anochi, anke te awor te aki nan m'a yega, pero mi no, mi no ta konformá asina aki mas. Mi no ta keda, mi no ta selebrá asina aki mas. Mi ta yamá pa kosta mas grandi. Awe meinta bo sirbi un Dios ku ta hasi kosnan ekselente. Ban kanta alabansa awe meinta. Mi tin ta bo for di awor. Si bo bisa, Señor, ata mi aki. Segun nos ta kanta alabansa ei, Mi ke invitá bo pa bo bin dilanti. Mi ke bo bin dilanti awe mi bisa, tur bisa Señor, ata mi aki Señor. Otro siman nos un servicio masha special. Tur yu di Dios, tur ku ta bini, bin. Otro siman ta sòru bo t'ei. Nos ta presentá bo loke Dios a mustra komo vision, e kos ku ta bai hasi. I ta tin un trabou pa abo ku bo so por hasi den e ministerio aki. Su Señor a yama bo. Nada di Dios su yamada ta por nada. Nos ta sirbi un Dios ku ta hasi kosnan ekselente. Awe mente mi ta invitá dos ruman pa na final dje alabansa aki bin dilanti. Tur ku bisa Señor a ta mi aki. Mi ta invitá dos ruman. Mi ruman, bin. Sí, abo mes. Mi ta gusta e ruman aki. E tin, e ruman aki tin un spiritu, no? Ku ta kontagiá yunan di Dios. Mi konosé fe ora bo ta lucha ku adikshon. Awe Dios a hasié liber pa años. E ta, bo ta kere Dios por usa mi? Bo ta kere Dios por usa ami? Amo ta para stabil pa años den Cristo awe. P'esei, loke Dios por hasi ku bo, e por hasi hopi hende entregá riba bo. Hopi hende bisa esaki ta un kaso pèrdí, esaki no logra nada. Pero a parse Dios bon di yama bo pa su honra i su gloria. Ruman Michael, bo tambe bin awe mente. Tur bisa, Señor, ata mi aki awe mente. Ata mi aki, Señor, usa mi. Si bo usa kualkier kos, usa mi, Señor. Mi no ta konformá mi mes mas. Mi no ta konformá mi mes mas. O Wendel, bin toka un alabansa pa mi. Awe mi ke konsagrá mi enter na mi Señor. Toke tres trinta, F, pone awe mi ke konsagrá. E ta tres trinta, awe mi ke konsagrá. Tur bisa, Señor, ata mi aki. Bisa, Señor, usa mi. Señor, manda mi den awanan mas hundu. By the way, dos hòmber ku Dios hasi liber. Amo ke lo bisa bo antes, schrik van de buurt. Abo di Señor, atami aki. Mandami, Señor. Mi ta kla pa awa na mas hundu, Señor. Usami, Señor. Mi ke ta bo instrumento, Dios. Pone algo que consagrá. 3.30 of 3.32. Bin dilante awe mi bisa, Señor, atami aki. Awe bisa, Simón, Simón, yena bo nombre awe mainta, ban den awa mas hundu. Cuanto ke un experiencia mas profundo ku Dios? Cuanto ke bai mas hundu ku Señor awe mainta? Cuanto ke bai mas dip den na yamada awe mainta? Bin dilanti. Señor ta kla pa usa bo awe mainta. Bin. Si mester subi ki aki riba. Bin, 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 bin. Bin, bin. Si me, tur hende. Laat me putra awe mainta. Bo no ku experiencia mas dip ku Señor awe mainta? Bo no ke mira Dios hasi maravilla den bo bida? Bin dilanti, bin dilanti awe mainta. Nos ta hasi oracion special. Bo ta bisa nos Señor, atami aki. Mandami, Señor. Oh, m'a pisca henter anochi, Señor, pero awor riba bo palabra, riba bo palabra, oh Dios, mi ta bin dilanti awe. Oh, Dios bendiciona bo. Dios bendiciona bo. Dios bendiciona. Bin tur hende, bin. Si tur hende mester bin, bin tur hende dilanti no. Bin. Subi bin aki riba mes. Señor ta kla pa usa. Bin ariba, ban haltu. Ban mas haltu, ban mas haltu. Oh, Señor, mi ta alaba bo meinta. Awe mi ke konsagrá. Pone pa mi. Pone riba 3:30. Awe mi ke konsagrá. Awe mi ke konsagrá mi hente na mi. Sí, pone alabanza. Pa su mano mi guia, pa keda den su amor, pa keda den su amor. I mi pianan pa sirbi Señor. Pa sirbishi di amor. I mi voz ha de canta, canto na mi Salvador, canto na mi Salvador. Oh Señor, usa mi obviamente. I mi ambo drecha pa bo amornan por canta. Tur mi bienbo por tu mele, nada mi ke retene, nada mi ke retene. Tur mi tempu mi ke ta konsagrá na bo. Michael ku pastor orashon obviamente. Hende bisa Señor, atami aki oh Dios. Mandami. A pesar di mi temor, miedo, mi falta di experiencia, mi pasado, mi background, mi cuadro di referencia, pero bo a papia Señor, usa mi. Yena mi cu bo plenitud di bo Espíritu Santo, Señor. Ruman, maravilla di pasa atraves di bo den e nomber di Jesus. Piscanan grandi ta bay drenta. Tur cu mester lo drenta. Pasobra a bisa, Señor, ata mi aki. Reza mi ruman. Amante bondadoso Dios. Tata Santo ta tur bo yunan bo dilanti aki. Tata Santo bo sa ku memei di nan tin trahadónan pa bo hiba bo evangelio. Tata Santo manera bo a saka nos fe abismo trese nos bek awe nos ta bo trahadó bo por siña pa kada un ku ta para aki tambe. Hala nos mas serka di bo tur dia, duna nos e forsa i sabiduria pa nos por sigui, pa nos por proklamá bo palabra, pa otro tambe por e kaminda pa abo ku ta Dios. Danki ku bo ta Dios. Danki pa bo ta proveé pa kada un di nos tur dia. Danki di duna nos e vishon i direkshon di nos bida, Señor Dios. I danki di a kambia e, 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 e lamentonan den gozo, Señor Dios. Danki ku awe nos ta liber. Danki ku tabo por hasi nos liber, Señor Dios. Bo conoce cada un para aki, bo conoce loke nan ta biba, unda nan ta na es momento aki. Saca bo man, trece nan cerca, Señor. Saca nan fe cautiverio i hiba nan den bo kaminda, ta nos orashon. Den nòmber di Hesus nos ta bisa amèn i amèn. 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 Tata Santo, awe minta, prome, prome ku mi proklama e bendishon di Dios, mi ke, mi kera testifiká algu awe minta. Dikon? Pasobra Dios ta fiel. Amèn. Amèn. Awe minta mi a lanta fis, mi tin hopi siman ta skucha, anto mi ta bisa awe sí mi ta bai. Amen. Hopi bia mi keda sin bini. Pero awe meinta, ma lanta fe den siman, Dios ta papia ku mi di Jeremias 29, 11. E ta pap, Amen. e ta bisa, Ami so sa e plannan ku mi tin pa boso. Amen. Anto mi tin un par di dia kaba ta pidi Señor, Señor, mustra mi e plan ku bo tin pa mi. Awe mi ta ma Ma sali mi di no, mi no keda kas awe. Awe sí mi ta bin. Segun ku Aisha ta papia na radio, Pastor Aisha ta papia na radio, un kos a toka mi profundamente. Mi bisa no, mi drenta mi baño, mi baña sin preokupá ku nada, bini. Amen. Ora mi ta sinta einan, Aisha ta papia di um, Efesionan, ku ta papia di e plan. Ke mester ta un konfirmashon ku Dios ta I no esei so, pasobra den siman mi a topa un, un, un adikto kanti kaminda, anto mi a resa p'e. Mi a resa p'e, mi a mir'é ku su chapi riba su lomba ta kana. Mi a bisa, Wow, e meneer ainda tin su, e tin e boluntat di trabou. E mi ta nifiká e mester ami pa yega serka dje pa bis'é ku Dios ta stim'é, Amén, amén. Dios tin un plan pa su bida. Oh, sí, Señor. Mi a resa p'e. Awe ora mi a bini kinan mi a hay un konfirmashon ku Dios a yama mi simplemente pa yama mi. Dios a yama mi pa bai hasi su trabou. Anke mane mane Pastor Aisha a bisa hoy ku bo situashon tin bia no ta bo ta wak e sirkunstansia pero no ta p'esei Dios a yama bo. Dios a yama abo spesifikamente pa hasi su trabou. Anto mi ta asina gradisido we mi ta kere mi. Ami a risibí di Dios tur Tur servicio cu mi bay, mi ta bay cu expectativa. Ta tin hombernan cu a bay homber riba riba draagbaar for di dak, pasobra e multitud tabata stroba nan. No permití nada stroba bo e minta. Amén. I bai buska bo bendishon. Amén, amén, Cada un amén. di nos. Tata Santu, mi ta yama bo danki awe minta, Señor. Tata, danki pa e privilegio ku nos tin ku por a bin na bo kas awe minta, o Señor. Tata, nos no ta digno awe minta, simplemente nos ta abri nos kurason i bisa bo, Hiba nos n'e kaminda ku abo ke pa nos bai. Señor, no laga nos bai segun nos pensamentu, Tata, mesun kos ku Pedro kier a bai. Pero, Señor, hasi nos pa nos bai, Señor, riba Bo palabra, Señor. Pasobra Bo a bisa, Tata, Bo ta manda Bo palabra i Bo palabra ta kura nos, o Dios. Tata, yuda nos pa nos por komprondé Bo santu boluntat kada dia di nobo, Señor. Tata, pa nos no hasi nada riba nos mes, o Señor, Pa nos tin un enkuentro real ku bo, Señor Tata, pa bo bendishoná nos, pa bo santifiká nos, pa bo purifiká nos, pa bo hiba nos n'e nivel ku abo ke pa nos bai, o Dios. Tata, bo a bisa awe meinta atraves di Efesios, Señor, ku nos tin ku yega n'e plenitut, Tata. Tata, pero nos no por yega n'e plenitut si abo nos no bai ku nos, o Dios. Tata, bo a bisa Moises, Moises a bisa abo, si abo no bai, Señor, nos no por bai. Tata ta nifiká obviamente nos tin mester un yenura di bo Spiritu Santo, Tata. Nos ta anhelá na yenura ei, Señor. I danki ku bo lo bai yena bo kas ku bo presensia, o Dios. Bo presensia santu, Señor. Bo presensia ku ta kibra yugo. Bo presensia ku ta los e buinan, Tata. Awe mi ta danki. Danki pa bo presensia, o Tata. I Tata yuda nos pa nos ta instrumentonan pa bai na otro bidanan, Señor. Tata usa nos den tur área, Señor. Manera Pastor Aishel a bisa awe minta, Tata, ku nos mester ta den áreanan, Señor, kaminda tin débil, esun ku ta yora, esun ku ta tristu, esun ku ta sin speransa, Tata. Yuda nos, o Señor. Kita miedu for di nos, o Dios. Duna nos e kurashi, o Dios, pa alkansá bo potensial, o Tata. Den e nòmber di Kristu Hesus, awe meinta. Amèn. Danki pa bo sirvisio, o Dios. I Tata, mi ta pidi pa bo provee pa kada un dje dje rumannan ku ku ta akinan presente, Señor. Tata, ku bo lo kita miedu for di nos kada unu, Señor. Tata kita miedu, Señor, paso miedu no ta di bo, Tata. Laga nos rekordá ki ora nos haña miedu, Señor, nos deklará den nòmber di Hesus ku miedu no ta di bo, Señor. I nos hasi e trabou ku aba Oh, yes, aba God. yama nos pa hasi den e nòmber di Kristu Hesus. Amèn. Ami testifiká na bo. Señor a bisa nos den e ministerio aki, prepara e pueblo aki. Nos te bira Kòrsou ariba bou. Ora nos ta drenta na ku e piská, e movementu aki Dios e pon un tempu manera esaki. Out of the box, bo a ripará? Out of the box! Fuera di kustumber, tradishon i práktika. E pasamentu mi a brida den mi man, preparando e mensahe aki djaweps anochi. Mi a pega soño despues dje. Pero mira un multitud grandísimo di cientos di miles di hende. Mi tabata predicando y rumannan, mi mira yen ruman, yen di e caranan aki, rezando cu hende, poniendo man riba enfermonan. Tabatin un movimento di Dios. E ta mas cu un soño, ta un vision di Dios. Señor bisa nos ekipa e obra aki pa kosnan grandi. 12 homber den Spiritu di Dios a move nan tempu hasi e mundu dje tembe riba abou. E shen aki den awe meinta por move Kòrsou riba abou. Trese speransa. Otro siman nos ta organisá pa e un trabou efektivo. Señor ta bay yama algun di boso como apóstol, bo ta tende Señor su yamada riba bo bida. Algun como siñadó, algun como hasidó di milager, algun pa intercedé, algun pa pone man riba enfermonan lo sana. Prepara ta nos tin un servicio cortico. Despues nos tin lunch hunto. Otro siman bin para con spiritu. Spiritu Dios ta bay move den lugar aki. Nos ta bay kibra pan hunto y nos ta bay revela bo yamada. I nos ta bay sali pa kosnan ekstraordinario. Dios te bendishoná bo den tur área di bida ku bo no sa unda bo ta. P'esei awor si mas ta bisa ku Dios bendishoná bo. Mi ke pronunsiá e bendishon saserdotal riba boso. Ku Dios bendishoná bo. Ku Jehová warda bo. Ku Jehová eterno su kar bria riba bo. Tene misericordia di bo. Duna bo pas. Duna bo goso. Supli tur bo necesidadnan. Segun su rikesa den gloria. Den nòmber dje Tata, dje Yu, Spiritu Santu. Amèn. Dios bendishoná bo bemente. Ku pas di Dios keda ku bo. Kòrda otro siman bin ku aki. Nos keda un ratu mas, kisas di dos ora asina aki. Nos tin un lunch leve, pero nos ta organisá e pueblo di Dios. Nos kumpli ku e mandato di Señor. Señor di ku nos simplemente ekipá e iglesia aki pa sirbishi. Pasobra mi ta hasi maravia na meimei dje pueblo aki. Ku Dios bendishoná bo yamada awe den nòmber di Hesus. I love you, Lord, for your mercy never fails me. All my days I've been held in your hands. From the moment that I wake up until I lay my head, I will sing of the goodness of God. 'Cause all my life you have been faithful. 'Cause all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. Señor, bo bos a guia mi den tormento, di skuridat, serka mi bo tabata. Mi konosé bo komo tata, un amigu fiel, mi a haña grasia den bista di Dios. Henter mi bida bo ta fiel, Dios. Henter mi bida bo ta fiel, ku Ku tur mi ser i mi aliento, lo mi kanta di grasia di Dios. Henter mi bida trobe.